Bonjour à tous et bienvenue sur nos chaînes. Bienvenue aussi dans l'émission L'artiste de la semaine. L'artiste de la semaine qui, comme son nom l'indique, reçoit tous les semaines un ou une artiste de La Réunion, bien entendu, mais aussi de la zone océan Indien. L'artiste que l'on reçoit, il nous vient pas de La Réunion, mais il nous vient tout proche, à côté de l'île Maurice. Il est issu d'une famille de musiciens. Il a été bercé depuis petit dans la musique et il a fait le déplacement de l'île Maurice pour arriver jusqu'à La Réunion. On a le plaisir d'avoir avec nous, mesdames et messieurs, Emmanuel Chaton. Bonjour Emmanuel. Bonjour Jean-Claude. Koman i lé ? Bonjour, sa va ? Hein, Emmanuel Chaton ou Jean-Claude Chaton ? Les deux. Les deux ? Les deux. Ou apèl Emmanuel Jean-Claude Chaton. Les deux. Alors, l'histoire de Jean-Claude Chaton, la, esplik amoin in ti kou, sé koi la ? L'histoire, sé ke dan tan, papa té fan de Jean-Claude Gaspard. Ouais. É donk, kom li lé né, Jean-Claude Gaspard té tourn an bouk. Té tourn bien la, ouais. É la, sé, le non la resté é ma été, mi èm bien le non la osi, ouais, ouais, parske vi ke Jean-Claude osi, li lé in ikone de la mizik morisièn, é i fé plézir. Hein, hein. Ben, pou linstan, ou lé Emmanuel Chaton. Oui, Emmanuel Chaton. Apré, pli tar, pétèt, sera Jean-Claude Chaton. Pétèt. Hein, pétèt. Oui. Hein, ben. Alors, Emmanuel, out aktualité aktuèlman de la mizik, hein, ou lé, est-ce qu'on peut dire que ou lé in ségatié ? Eh oui. Ah oui, ou lé in ségatié ? Ségatié o konplé. O konplé. Mizisien, ségatié, aranzèr, oui, konpozitèr, dansèr. Et uniquement que du séga ? Sur La Réunion, oui. Mais à Maurice, c'est du variété. Variété un petit peu. Française, anglaise, tout. D'accord. Si ou lé artiste de la semaine aujourd'hui, c'est parce que ou la sorti la aktuèlman la, out dernié clip la, hein, ke nou la vi sé dernié tan la, ki apèl Séga Lontan. Séga Lontan, oui. Alors, ce Séga Lontan la, sé koi sa ? Sé vréman Séga Lontan de l'île Maurice ? Séga Lontan, sé in morso sur lequel mi parl de dan tan kan papa té pou zoué gitar dan lorkès. Ah, nou rapèl, papa, sé Marcelino Chaton, hein, Marcelino. Ah, parske la ou di papa, tout le moun i koné pa tro la, in pé, hein. Oui. Marcelino Chaton, ke nou koné bien isi, hein. Ouais. É dan tan, papa té zoué dan lorkès bal. Ouais. É mi té toujour avèk li. Ah ouais. É mi té toujour avèk li partou, ousa i sava, pou akonpagn ali. Mé apré, ma voulu ékri in morso sur lequel mi parl de listoir de papa, koman zoué dan bal, é séga dan Maurice, koman té i pas dan la kour avèk in fé, tout sela, mé ma voulu mèt sa an mizik. Séga tanbour osi ? Voilà, séga ravane. Ma voulu mèt sa an mizik é sé sa ki lé devni Séga Lontan. Ah, hein, Séga Lontan. É sé ritmé, sé avèk du ravane morisien, de la mizik plin ranpli dedan. Hein, hein, dakor. Sé vréman in séga pou lanbians, konm on di, hein, pou dansé dési. Pou dans dési. Hein, hein. Mé dé morso konmsa, ou na bonpé, non ? Konbien d'album, ou ? É la, mi lé si le troizièm. Troizièm album. Mé la, na in katrièm an préparasion ke nou travay in pé avèk la band a Créole Vibe, ouais, Avelino, mon frèr, la batri. Oui, avèk Avelino, la batri, na Olivier Brique, ouais, na Steward, na papa osi, Mélodie, la sèr. Ouais, ouais, uh-huh. É na tout le moun, nou lé antrin de travay in pé. Uh-huh. Sa, sé laktualité 2016. Ouais, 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 ouais. É sera, pétèt sa va èt disponib vèr an mi 2016, juin, juillet, konmsa. Dakor, sa sé pou le katrièm album, hein. Oui. Ouais, ouais, ouais. É dé klip osi, ou na ? Oui, nou na dé klip ke nou la fé sur Kanal Austral mèm. Ouais, isi, Kafrine. Exactement. Ouais, exactement. É ankor dé klip ke nou la fé. Ah, dakor, alor, hein. É laba, a Maurice, la, laktualité, out aktualité, bon, sé in fé, mé èske, a Maurice, zot i ariv a produir azot fasilman laba, konmsa ? Sé difisil. Sé difisil ? Par rapor isi a La Réunion, sé, ou na plin de plato, ou na plin de festivité, mé par rapor a Maurice, ou na ke kèlk dat. Ouais, ouais. Mé bon, nou fé avèk. Hein ? Mé èske ou fé osi de la mizik dan lé zotèl ? Parske na bonpé d'otèl laba é souvan, kan mi vien a Maurice, mi voi bonpé d'artis dan lé zotèl. Hein, sé osi in kréno, sa ? Tanzantan, mi fé in pé. Mé mi fé osi dan lé mariaz indou. Ah bon ? Ou le samdi soir, i mèt lorkès. Ah. Nou apèl sa gamat. Gamat ? Gamat. Ah bon, gamat, nou mèt lorkès, la batri, in group konplé i vien zoué an live. É moin néna in ti group par laba ki mi tourn avèk banna. É sé super, sé in lanbians formidab. Ah bon ? Ou lé jan i dans, i s'amiz. Sa sé le dernié jour du mariaz, sa, parske lé mariaz tamoul i dir 3, 4 jour, sa. Le samdi, on met le samedi et le lundi. Le lundi, sé regaton, sé in janr de regaton konmsa. Ah, hein, ouais, ouais, ouais. É la osi, na lorkès, alor ? La osi, mèt lorkès, mèt lanbians konmsa. Dakor. La osi, avèk out group, ou sa zoué laba ? É mi zoué in pé la mizik oriantal. Ah bon, osi ? Oui, Anbosh Pouri. Ah ouais. Séga Anbosh Pouri. Ah bon ? Oui. Ah ouais, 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 ouais. Ah, formidab. Ah, dakor. É avèk ou la, hein, parske konm on di toujour, kan lé artis de la semèn, eh ben, certes, on parle de Emmanuel Chaton, mé lé pèrsone lé otour d'ou la, sé ki, na dé kopin, dé kamarad, dé dalon, konm on di shé nou. Ah, bokou. Hein. Mèm si a La Rényon, nana bokou, lé toujour la. Ah oui. Mi néna mon bann dalon La Plaine des Palmistes, oui, é PAI, hein, ki lé toujour avèk moin. Oui. La, bon, bann Brice, tousala, bann la toujour, konm i ariv, zot lé toujour la pou donn amoin in ti koudmin. Ouais, lé Brick, Olivier Brick, David Brick, hein. Bann David Brick, tousala. Oui. É mi néna osi mon madam, Virginie, oui, ki lé toujour koté moin. Ki va rozoinn anou dan in ti instan. Ki lé toujour avèk moin, konm i travay avèk moin ti mizik. Ouais, ouais. Mi néna papa osi, mi néna la sèr, Mélodie. Oui. Hein, hein. É mi néna plin d'moun osi. Épi tout d'moun lé dan la mizik. Plin d'artis osi ke mèm lé manm di group Kasia, ke défoi mi rankont azot si bann podiom é nou koz, nou partaz in pé lé zidé o nivo de laktialité mizikal, koman sa i pas. Ouais, ouais. Mé lé formidab. Ouais, ouais, ouais. É donk la, le morso Séga lontan la, hein, ki été lotèr du tèks la ? Sa sé ou mèm konplètman ? Sé moin la ékri le morso. La mizik osi ? Oui. Ou lé otodidak, ou ? É otodidak, ou lé in om konplèt, ou fé la mizik, ou ékri, tout. Mi èm bien kan mi ékri kékshoz, mi èm bien rod le mélodi, ouais, ouais, rod le lèr bien, lé parol klasé. É si fo refé 10 foi, mi refé. Ah bon ? Si mi lé pa satisfé, mi refé. Ah ouais, ouais. Mé ma déza asiz avèk in morso in moi é dmi, zis pou tèrmine le tèks. É fo fé kékshoz vréman de bon. Omoin, kan lé zan i ékout la, sa i sonn bien dan lé zorèy. Ouais, ouais, ouais. É sé bon séga. É la, out klip la, Séga lontan la, in klip ki a été fé par Dominique Volia, hein, é Sunshine 974. 974, hein, isi a La Rényon. Oui. Sé in volonté de vnir a La Rényon pou fé son klip oubien a Maurice, lé pa posib ou koman ? A Maurice, nou na pa asé lé moiyin osi, pétèt lé téknolozi osi pa asé prèt, mi pans. Ah bon ? Mé isi, mi voi ke lé bann klip lé kosto kan mèm. Lé bien. Ouais, ouais. Apré, Dominique, sé in kamarad papa osi dopi lontan. Ouais, ouais. Li koné papa bien. É li donn anou in ti kou d'pous. Dakor, alor, ok. Mi di ali in ti mèrsi. Lé bon, la. Ok, alor. De tout fason, ékout, sak nou fé, sé ke nou rogard in ti kou tout de suit se klip-la, hein, Séga lontan. Lé bon. Apré, nou rovien apré, dakor ? Ok, super. Ok, alé, a tout de suit, alor. Mo rapèl lé mo ti zanfan, mon papa i ti fé sann séga partou. Asorti lé mo vin gran, moin si parèy. La moin koumans santé, wé. La gitar dan son lamé li ti avoyé. Séga ti fé tout dimoun bouzé. Mé razordi mo vin trouvé sa mèm séga mo léritaz sa. Mo rapèl lé mo ti zanfan, mon papa i ti fé sann séga partou. Azordi lé mo vin gran, moin si parèy. La moin koumans santé, wé. La gitar dan son lamé li ti avoyé. Séga ti fé tout dimoun vibré. Mé razordi mo vin trouvé sa mèm séga mo léritaz sa. Sa fé amoin rapèl mo séga. Séga ravane ti baté laba dan Golovan. Létan tout dimoun ti pé ramizé fami. Sa fé amoin rapèl séga lorkès tanbal. Koman sé Nino li ti pé santé. La tout dimoun ti pé dansé. Sa fé amoin rapèl mo séga. Séga ravane ti baté laba dan Golovan. Létan tout dimoun ti pé ramizé fami. Sa fé amoin rapèl séga lorkès tanbal. Oh, sé Nino ki ti pé santé. La tout dimoun ti pé dansé. Wo ti lé la é lolo, la é la é la la la. Lolo la é lélé, la é la la lilé. Wo ti lé la é lolo, la é la é la la la. Lolo la é lélé, la é la la lilé. Wo ti lé la é lolo, la é la é la la la. Lolo la é lélé, la é la la lilé. Wo ti lé la é lolo, la é la é la la la. Lolo la é lélé, la é la la lilé. santé. Pourtan ti bat dan milié la kour, in gran ti fé fine alimé. Kat, sink ravane ti pé baté laba. Fé razot ti moun remarké ki bien rod trouv lamizman la. Tout bann ti zénès ki pé lévé, moin sa kontan zot sant séga la. Sa séga mon gran fami ti santé. Tan ti bat dan milié la kour, in gran ti fé fine alimé. Kat, sink ravane ti pé baté laba. Fé razot ti moun remarké ki bien rod trouv lamizman la. Tout bann ti zénès ki pé lévé, moin sa kontan zot sant séga la. Sa fé amoin rapèl mon séga, séga ravane ti baté laba dan Volovan. Létan tout dimoun ti pé ramizé fami. Sa fé amoin rapèl séga lorkès dan bal. Marcelino li ti pé santé, la tout dimoun ti pé dansé. Sa fé amoin rapèl mon séga, mon séga ravane ti baté laba dan Volovan. Létan tout dimoun ti pé ramizé fami. Sa fé amoin rapèl séga lorkès dan bal. Marcelino li ti pé santé, la tout dimoun ti pé dansé. Wa di lé la é lolo, la é la é la la la, baté ravane. Olo la é lélé, la é la la di lé, sizoné baba. Wa di lé la é lolo, la é la é la la la, bat sa ravane. Olo la é lélé, la é la la di lé. Wa di lé la é lolo, la é la é la la la. Olo la é lélé, la é la la di lé. Wa di lé la é lolo, la é la é la la la. Olo la é lélé, la é la la di lé. Eh ben, nous revoilà après ce morceau, ce clip Séga l'ambiance, Emmanuel, hein ? Séga l'ambiance. É ou lé pa tousèl, parske Virginie la rozoinn anou. Bonjour Virginie. Bonjour Jean-Claude. Ça va bien ? Ça va bien, merci. Alors, Virginie, Emmanuel, mari et femme ou pas encore ? Bientôt. Bientôt, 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 bientôt. É zot i fé de la mizik osi ansanm mintnan, hein ? On peut dire oui. On peut dire. Mais toi, Virginie, t'es plus dans la cuisine que dans la musique. Voilà, je suis cuisinière. Tu es cuisinière. Dans un hôtel. Dans un hôtel ? Ouais. Hein, on peut dire le nom de l'hôtel ? Bien sûr. Oui. Le Paradis. Ah, le Paradis. Voilà, un grand hôtel, bien sûr. Eh, être cuisinière au Paradis doit être bien ça, hein ? Bah oui. Waouh ! Top. Et là-bas, tu as appris à faire la cuisine comme ça, où ça, dans une école, à la maison ? Non, à la maison avec maman. Ah bon ? Donc, je fais un gros bisou. Ah, d'accord, alors. Ouais, c'est avec maman. Eh ben, c'est promis, la prochaine fois, une émission de cuisine avec Virginie, alors. Bien sûr, y a pas de souci. Et Virginie, comment ça se fait avec Emmanuel, quand il paraît que sur le quatrième album, tu vas chanter avec lui aussi ? Peut-être chanter ou danser aussi. Et danser aussi, ouais. Parce que actuellement, tu es danseuse aussi dans les clips et tout ça, hein ? Voilà. Ouais. D'accord, alors, ok, ben, très bien. Alors, Emmanuel, parce que tout à l'heure, on a parlé du son, on a parlé de l'image, on a parlé des textes, hein, mais quand tu vas sur scène, est-ce que tu as aussi une chorégraphie avec toi, des danseuses et tout ? É i dépan si, défoi oui, mé défoi, par rapor le landroi ke ou lé, li lé pa fasil a mèt. Ah, dakor. Vu ke le bann podium, défoi, lé pa asé gran. Mé défoi, Virginie i fé, i s'okip in pé de sa. Et Virginie a un petit groupe de danseuses, hein ? Non, pas vraiment, mais je m'organise. Nou organiz anou. Et c'est facile de trouver des danseuses là-bas à Maurice, hein ? Non, pas vraiment. Non, pas vraiment. Ah bon, je croyais que c'est à La Réunion qui est plus difficile de trouver des danseuses qu'à Maurice, parce qu'à Maurice, tout le monde danse. Ben, à Maurice, tout le monde travaille, donc on n'a pas le temps de faire ça. C'est ça, hein, d'accord. Mé défoi, on arrive à s'organiser. É lé teni, sé Virginie ki s'en occupe, lé kostim. Ah, c'est toi qui couds les tenues et tout ? Lé koulèr, lé shemiz, tout ça. Ah, d'accord, alors. Alors, Emmanuel, le projet à venir, bien entendu, c'est un album bientôt, là, hein, le quatrième album, hein. Mais des clips aussi, encore ? É pou 2016, mi pans ke sera posib de fèr, vu ke sera in ané rish an mizik pou nou. Ah bon ? É avèk lalbom ke nou lé antrin de travayé, il y aura plein de surprises. É mi pans ke oui. Il y a un album plein de séga, l'ambiance même. É séga love. Séga love aussi. Parske mi èm osi ékri in pé de love osi. Ah ouais, ouais, parce que j'ai jamais vu Emmanuel chanter du love, moi. Il chante du love, lui ? Oui. Ah ouais. Li va shant in pé du love. Oui. Mé ma mélanzé, in, parske kom mi èm bien Maurice, La Réunion, ouais, ma mélanz in pé lé dé. Mi shant in pé an kréol rényoné osi, ouais, ouais, in pé an morisien, ouais, mi mélanz lé dé. É mé le morso ke la bien marshé de ou, sé lékèl ? Sé Kafrine. Kafrine ? Ou pé fé in ti kou an a cappella la, konmsa ? Bon. Koman i fé ? I di, oté Kafrine, koné pa kosa la arivé. Wa la di amoin oubli atèr, ma di atèr mi gingnra pa. Parske mon lamour pou toi, Kafrine, li la zamé shanzé. Mi sipliy atèr, Kafrine, lès pa mon kèr dan la tristès. Ah, d'accord, alors. Ça, c'est un morceau que tu as fait chez nous ici, un clip qui a très longtemps, ça, au moins 3 ans, 4 ans. Sa na omoin 4 an, omoin. Au moins 4 ans, hein. Oui. Bon, on va essayer de le ressortir un petit peu. Ah, bien. D'accord ? Oui, super. Ok, alors, en tout cas, on était content d'avoir aujourd'hui Emmanuel et Virginie avec nous et dans l'artiste de la semaine, hein. Donc, du vendredi au samedi, tous les jours sur Kanal Austral. Hein ? É nou vé remèrsié azot, Kanal Austral, pou sak zot i fé pou tout bann artis loséan Indien. É mi di in gro mèrsi Niela, Richard, Jean-Claude, aou mèm. É sirtou a nout fami, ke si papa osi, ke lé la touzour pou nou, ouais, ouais, pou donn in ti kou d'pous. É tout lé jan ke i èm la mizik, mèrsi. É viv la mizik alor. D'accord, ben vive la musique alors. Lé bon, Virginie, in ti dernié ? Bah, je fais un gros bisou à toute ma famille de l'île Maurice, À quel endroit ? mes amis. Le sud de l'île Maurice, Le sud ? Oui. Chamonix. À Chamonix, plutôt. Ah, Chamonix. Maman, papa, ma sœur, tout ça. D'accord. Un gros bisou. Ok, alors. Ok, ben très bien, Emmanuel, Virginie, nous retrouvons la prochaine fois. Ok, Jean-Claude. Ben, nou lété sur Kanal Austral dans l'émission L'artiste de la semaine. Ben, nou retrouv la semaine prochaine dans une nouvelle émission. Allez, à bientôt.